démon. Oh non. Je savais que j'avais oublié de faire un truc. Attendez, je suis essoufflé. J'ai plus de cardio, les gars. Eh les gars, on va jouer à un jeu. La tête d'homme, il a l'air incroyable. On va créer notre propre zoo. Ça s'appelle My Voice Zoo. My Voice Zoo. Attendez, je lance. Wesh, il est stressé. Non, je suis pas stressé. Je suis essoufflé. Je fais tellement pas de sport, les gars. J'ai un peu joué au foot, je suis essoufflé. Lucie. Mais qu'est-ce qu'elle me raconte, Lucie? Je m'en fous, raconte pas ta vie. Adopté. J'ai mon premier animal. Donnez-lui un nom. Certificat d'adoption. Donald Trump. Et là, faut que j'enregistre. Oh, la vie de ma mère. Parfait. Oh, il est bizarre ce canard. Et j'achète ici. Oh, là. Mais jamais. Donnez-lui un nom. Un mouton. Pas halal. On les Arabes, laissez-moi tranquille un peu là. Chaque année là. On les Arabes, laissez-moi tranquille un peu là. Chaque année. Oh, parfait. On les Arabes, laissez-moi tranquille un peu là. Chaque année. Mais c'est parfait. Ça évolue bien. Adopté, c'est quoi ça? Oh, une chèvre. Ça fait quoi comme bruit, une chèvre? Oh, parfait. La tête d'homme, c'est parfait. C'est une paralysie du sommeil, ce zoo. Il dit quoi, lui? On les Arabes, laissez-moi tranquille un peu là. Chaque année. Boycott le zoo, boycott. C'est quoi l'animal suivant là? C'est quoi ça? Oh merde, ça fait quel bruit ça? J'en ai jamais vu. Maître renard sur son arbre perché tente son bec un fromage. Maître renard sur son arbre perché tente son bec un fromage. Mais c'est parfait! C'est quoi ça? Un manchot. Ça fait quel bruit un manchot, les gars, s'il vous plaît? Attends, je vais regarder sur internet, les gars. YouTube, bruit de manchot. Ça fait quel bruit, c'est un manchot là? Bah fais ton bruit, ma gueule, fais ton bruit! Bah fais ton bruit! Ah! On va essayer de refaire ça, hein. Ok. Bah j'ai bien refait là. Non. Oh, ils ont même refait la glace. Mais excellent. Attends, oh j'ai déjà 900 balles. Oh non, frère, ça fait quel bruit ça? Ah Zebbi, je sais pas frère. Ah Zebbi, je sais pas. Là c'est les gars, c'est le Joker celui-là, c'est le Joker. Oh, comment vous voulez que je connaisse le bruit d'un j'ai jamais vu de phoque moi dans ma vie. C'est quoi? Un ours polaire. L'ours polaire. Mamadou Zebbi. Pourquoi Mamadou? Bande de racistes. Oh c'est parfait ça. Oh j'ai une idée, En gros. Mais c'est parfait. Ça c'est un ours polaire ça. Ça c'est un ours. Bah parfait, là ça fait peur. Là je vois ça dehors, j'ai peur. C'est un cerf ça. Ça fait quel bruit cerf? Regarde sur internet vite fait. Le cerf. Ok, j'ai une autre idée, c'est bon. Ça c'est nul, c'est nul. Oh parfait, non, c'est bon. Non les gars, ça sert à rien de chercher trop compliqué, je vous jure. Oh mais c'est trop bien. La tête d'homme c'est trop bien, regardez, il fait le petit truc avant. Parfait. Ah ouais c'est... Perroquet. Mange-le. Oh mange-le, mange-le. Oh ça c'est bien ça. Mange-le. Oh mange-le, mange-le. Oh. Attends, les gars, je fais le zoo de la street. Mange-le. Oh mange-le, mange-le. Attends, alors lui, la vie de ma mère, lui, je vais le mettre là-bas avec les autres. Oh là-bas, c'est le coin cité. Mange-le. Mange-le. Ah, il me fait peur ce zoo. Un flamant rose. Comment je sais ça fait quel bruit un flamant rose? Bruit de flamant rose. Là, le flamant rose, c'est la 9 de I. Oh la vie de ma mère, vous avez raison les gars. Non, vas-y, Lily 9 de I. Oh la tête d'homme, attendez, il y a quoi comme bruit de 9 de I? Oh là là, attends. Ok, c'est pas grave, on laisse. Pour l'instant, on laisse. J'ai pas d'inspi, je laisse. Oh ça, je sais, un hibou. Parfait. C'est les oiseaux ici en fait. Ah, ça c'est un de mes animaux préférés. L'aigle. Les gars, la vie de ma mère, vous me prenez pour un fou, je vous jure que ça fait ce bruit là. Bruit aigle, regardez. Attendez, regardez le mien maintenant. Il y a une ressemblance en vrai, non? Non. C'est quoi le suivant? C'est le meilleur animal. Oh, oh non! Ça fait
fait quel bruit? Je suis zoologue moi. Je suis pas zoologue, hein. J'ai jamais entendu un bruit de rhinocéros. Mais ils font tous les mêmes bruits. Ils font tous les mêmes bruits, frère. Oh, le bruit de Golio. Oh, le pauvre. Ah, je sais pas ça fait quel bruit un rhinocéros. J'arrive pas à refaire. Aha. Oh, c'est bien ça. Et il a de l'aura là. Vas-y, va le voir lui. Et mon tigre, il fait quel bruit mon tigre? Oh, et c'est quoi après? Éléphant! L'éléphant, je sais, ça fait quel bruit. J'ai juré ça, j'ai déjà entendu. C'est quoi ce bruit là? Les gars, j'ai déjà entendu ça, par contre j'ai déjà vu au zoo. Fais une dispute. Oh, l'idée de fou! La vie de ma mère, je fais une dispute entre deux animaux. L'idée de fou! Tu parles à qui en fait? C'est à moi tu parles. Moi j'ai non, c'est à moi tu parles. Parfait. Lui, vas-y, lui. Non! Lui, j'ai une idée! Lui, dites-moi, vous avez la ref. Moto dans Madagascar. Je les émousse. Attends, ça fait quoi là comme ça? Je les émousse. Ça c'est bien. Non, c'est bien, vas-y. Je laisse comme ça, attendez. Ah, on va voir Moto! Je les émousse. Mais ça continue pas. Je continue l'embrouille, les gars. Ta gueule sale pute! Oh, parfait. Ta gueule sale pute! Tu parles à qui en fait? C'est à moi tu parles. Moi j'ai non. Chaque année. Absolu cinéma. Ah, y'a un deuxième ours. Ok, vas-y, je fais un bruit. Un ours, faut qu'il fasse peur en vrai. Agré. Il est bien. Je vais voir l'ours. Ça c'est Tu vois, les gars, c'est pour casser les stéréotypes. Pourquoi un ours ça fait peur? Un ours, ça fait pas peur. Je suis passé juste dans le zoo, je suis tombé que sur des animaux. C'est quoi ça? Oh, le tigre. Je regarde juste le bruit du tigre. Oh mais c'est parfait. Oh, il est choquant le zoo. Oh, ça je sais. Notez l'élimination sur 10. Eh, le premier qui dit en dessous de 9, il dit ça parce que je suis noir. Raciste. Je le fais trop bien. Animal suivant. Oh non, ça fait quel bruit ça? Parfait. Oh non, il est timide le panda. Pourquoi ils font pas fort comme ça? Tu es raciste? Mais vous êtes malade, je suis pas raciste les gars. Oh, paresseux. Il y a des paresseux. Alors celui-là, j'ai son son. Tu travailles? Non. Pourquoi tu travailles pas? Feignant. Oh non, j'ai rigolé. Non, j'ai rigolé. Je m'en fous, je le laisse. C'est un souvenir. Pourquoi tu travailles pas? Feignant. Lui il est incroyable, Peignon. Ah, attends, ça c'est quoi ça? On les Arabes, laissez-moi tranquille un peu là. Chaque année. Ta gueule sale pute! Tu parles à qui en fait? On les Arabes, laissez-moi tranquille un peu là. Chaque année. On mange le ta gueule sale pute! Tu parles à qui en fait? On les Arabes, laissez-moi tranquille un peu. On mange le ta gueule sale pute! Tu parles à qui en fait? On mange le. Tu parles à qui en fait? C'est à moi tu parles. Moi j'ai non. Tranquille un peu là. C'est cool ce zoo. Il fait peur ce truc. Il fait quoi lui? Ah vas-y, ça part. Le crapaud. Mais les gars, il y a des animaux, je les fais trop bien. Oh non, c'est long. Il remue la queue comme un hélicoptère sans jamais se fatiguer. Pourquoi je l'appelais licorne? L'aigle, il me traumatise. On les Arabes, laissez-moi tranquille. J'ai bien fait les gars. Ma mère m'a frappé face à toi. Ma mère vient de me priver de de 1 mois. Elle a dit j'écoute trop de gros mots. Mais non, mais dis-lui que j'en dis jamais. J'ai dit juste là, j'ai pas fait exprès. Oh madame. Oh râle sur tel madame. Vas-y, pas sur le téléphone, je parle. Oh madame, rends sur tel madame. T'inquiète, elle va trop. Oh 10 000, c'est bon. Oh, il ressemble à mon chat les gars. Miaou. Miaou. Alors lui, direct. On va voir le petit chat. C'est à moi tu parles. Moi j'ai non, c'est à moi tu Oh, parles. poussez-vous, laissez le chat. Ta gueule sale pute! Miaou. Lui, il est bien lui. Oh, le lapin. Le lapin, je sais, je mets quoi?
Ah, l'ours Kodiak. Oh, t'es trop chaud. Voilà, c'est ça que je voulais mettre. L'ours Kodiak. Ah ouais, mais attends, faut que je refasse. Parfait. Ok, parfait. Ah, mes oreilles. Oh là là, mais qu'il est mignon. Oh là là, mignon. Mignon. Attendez, attends. Je sais ce que je vais faire. Baba, hey, comment ça va? Baba Delimo, baba. Ça, c'est bien ça. Baba, hey, comment ça va? Baba Delimo, baba. Qu'est-ce qu'il fait là, lui? C'est le meilleur jeu du monde. Mais après, une fois que t'as fait ça, y a plus d'animaux. Pourquoi? Moi, j'aimerais bien racheter des animaux. Oh, c'est quoi ça? Son bec afro. Maître Rôle. Oh, hein? Mais ça m'a rien débloqué, frère. Vas-y, je vais faire une chorale, vous avez raison. Attends, avec les prochains. Ok, lui, je fais la chorale avec lui. Je le mets là-haut. Tous ceux qui sont là-haut, les gars, c'est une chorale. Ah, ici, en fait, il parle vite, genre. Fais ton bruit. Ok, vas-y, je fais une chorale. Ok. La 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 la. Ok, je vais chercher les suivants. Laisse-moi tranquille un peu là. Chaque année. Ta gueule, sale pute. C'est par là qui on t'aime. Comment tu fais? Eh, c'est incroyable quand je passe là à chaque fois. Putain, de chorale. Ok, je vais les mettre là. Il en manque 4 là. Mais chantez. Il m'en manque 2, attendez, oui. Ok, il en manque un, les gars. Baila, baila, tare, baila, baila, hele, baila. Ok, le dernier. La vache. Vache. Ah yeah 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 ouais ouais yeah. Ah yeah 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 ouais ouais yeah. Ils chantent tous en même temps. Moi, je veux un qui où ils chantent tous en même temps. C'est Ta nul, là. gueule, sale pute. Wesh, à chaque fois que je passe là, Ok, ça non, me j'ai un peu commence. Là-bas, ils chantent tous en même temps, je crois, si j'ai bien compris. C'est parti, vous êtes prêts, les gars? 1, 2, 3 et 4. Baba, hey, comment ça va? Baba Delimo. Baba, hey, comment ça va? Mais c'est nul. Attendez, j'en achète un nouveau pour tester. Objectif, faire une bonne musique. Ok, vas-y. 1, 2, 3 et 4. Yeah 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 ouais ouais yeah. T'as plus la merde, attendez, je change. Vois sur ton chemin. Je m'en rappelle plus. Allons, enfants de la patrie. Ok, le paresseux maintenant. Allons, enfants de la patrie. L'ours. Allons, enfants de la patrie. Le cheval. Allons, enfants de la patrie. Ok, la vache, la vache, la vache, la vache. La vache, la vache. Allons, enfants de la patrie. Ok, parfait. 3, 2, 1 et 7. Allons, enfants de la patrie. Mais y'a un truc là, y'a un truc. Allons, enfants de la patrie. Et maintenant, il faut que j'essaye de faire les suivants. Et je m'arrête plus, la garo, elle s'arrête plus. Et je m'arrête plus, la garo, elle s'arrête. Ok, il en reste un. 27 000. 4, 5, 6, 7 et 8. Allons, enfants de la patrie. Allons, enfants. Dana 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 dani yama yama. Attendez, on fait un test, on refait une répétition. 3, 2, 5 et 7. Dana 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 dani yama. Ok, ça c'est bon. Je vais faire une musique brésilienne. 3, 2, 5 et 7 et 8. Tout, tata, tout, ta, tout. Do, pa, tata, cou, pa, de, tout, pa, de. Pararuru, baila, tu baila, la poupouza, la poupouza. Attendez, 1, 2, 3, 4, 5 et 7 et 6 et 7. Pararuru, baila. C'est éclaté. Oh, il est bien ici. Oh, j'ai plus de voix. Oh, la vie de ma mère, j'ai plus de voix, les gars. Je vous souhaite une bonne soirée, une agréable soirée. Je vous aime, les gars. Gros bisous.